a chroeso i hefyd, y podlediad am fywodau a phrofiadau dysgwyr Cymraeg, gyda fi, Richard Nosworthy. Ein ngwestai ni y tro yma ydy Daniel Minty. Mae Daniel yn dod o Gymraeg de-ddwyrain Cymru, ac mae e'n fan mawr o fiwsig Cymraeg. Trwy'r sy'n gerddorol a darlledu wnaeth e ddechrau dysgu'r iaith. Mae e wedi bod yn rhan o Oil Soon yn Gaerdydd ac wedi gweithio gyda BBC Cymru. Pan recordio ni ein sgwrs ym mis Hydref 2024, roedd Daniel yn hyrwyddo'r iaith Gymraeg mewn swydd gyda Menter Casnewydd. Dechreuais i gan ofyn am ei blentyndod yn y Cymoedd. Dwi'n dod o Abertyleri yn reiddiol, and dyna ble dwi wedi prynu fy nhŷ cynta. Plentyndod fi, wel, rwy'n i'n reslo, dwi wedi defnyddio hwnna fel enghreifftiau ar gyfer fy arholiad o blaen, so dipyn o mafe gyda fi. Ond rwy'n i afer reslo yn y parc gyda fy ffrindiau pan o'n i'n blentyn, llawer o amser, roedd rhyw fath o obsession gyda fi gyda reslo pan o'n i'n blentyn. A nawr ti'n reslo gyda Gymraeg? Ie, yn bendant. Giant haystacks yn erbyn Big Cymraeg. Daddy. Yeah, Big Daddy, yeah. Yn erbyn Cymraeg. Mae'n really ddoniol, a ddiddorol hefyd. Roedd reslo yn Hamru yn enfawr yn ystod y 80au a 90au, a nes i ddim sylweddoli fe. So, ffrind fi, Tara Bandito, tad hi, wedi marw now, ond o'r enw Orig Williams, neu... El Bandito. Yeah. And yn ystod y 80au, roedd e wedi hyffoddi Bryn Fawn i bod yn y tag team gyda fe. Mae'n mor hyfryd. So, mae raglen... Bryn Fawn y canwr, ie? Ie, y canwr, dyna fe. The Welsh Bob Dylan, dwi wedi clywed llawer o bobl. O Welsh Robbie Williams, dwi wedi clywed llawer o bobl yn dweud. Roedd y raglen ar S4C o'r enw, dim ond reslo. Ond eitha poblogaidd dwi'n meddwl ar y pryd. So plentyndod oedd reslo yn y parciau gyda fy ffrindiau, gwylio Jackass ar y teledu, cerddoriaeth. Roedd fy nhad yn gwrando ar cerddoriaeth bob dydd. Grunge, cerddoriaeth grunge fel Nirvana, Hole, and symud ymlaen i, at Stereophonics, Manics, Cool Cymru, sort of oes Cool Cymru. Doedd dim diddordeb gyda fi ar gyfer dallen neu unrhyw beth academaidd i fod yn onest. Dyddiau ysgol oedd, ro'n i clas clown yn bendant, wedi trio i bod yn ddoniol bob dydd, yn lle actually neud y gwaith ysgol. Ond y cwpl o pynciau dwi wedi mwynhau oedd Saesneg, llenyddiaeth? Llenyddiaeth, ie. Diolch. Llenyddiaeth Saesneg a Chymraeg hefyd. Ond yn ffyddus, doedd diwylliant o Cymraeg yn yr ardal fi pan o'n i'n blentyn yn ddifrifol iawn. Oherwydd... Mae just Cymraeg ar amser, mae amser rhydd i just wneud unrhyw beth ydyn ni eisiau. Yn lle waw, mae Cymraeg yn iaith prydferth, A dwi'n meddwl mae'n dod o rhyw fath o agwedd disgruntled, oherwydd, yn ystod y 60au, 70au, 80au,
doedd fy rieni ddim y cyfle i ddysgu Cymraeg, a llawer o bobl sy'n byw yn yr ardal doedd y cyfle ddim yn effaith unrhyw un yn y cymoedd, really. Ie. Yn enwedig yn y de-ddwyrain. So oedd unrhyw syniad gyda ti ar y pryd bod y Gymraeg yn iaith fyw? Oedd pobl yn y teulu oedd wedi siarad Cymraeg, pobl hŷn falle, neu pobl yn y gymuned, neu dim ond peth ysgol oedd hi? Na, nes i ddim sylweddoli i fod yn onest. Ond, fy nhad yn dweud yn diweddar, roedd fy mamgu a fy nhadgu yn gallu siarad Cymraeg, ond do'n nhw ddim yn defnyddio fe. Mae'n drist, really. Mae'n drist, ie. Dwi heb clywed fy mamgu neu fy nhadgu yn defnyddio Cymraeg. And mae'n drist, i fod yn onest. Ie, dwi'n credu bod e'n peth cyffredin iawn bod, tan dechrau'r ganrif diwetha, oedd teuluoedd yn siarad Cymraeg fel iaith gyntaf, yn eitha gyffredin dros y cymoedd, ond wedyn, erbyn canol y ganrif diwetha, roedd y iaith yn dechrau diflannu, ac fel ti'n dweud, oedd yr agweddau at y iaith ddim mor bositif, ond gobeithio nawr mae pethau newid. Yn bendant mae pethau yn newid nawr, heb cwestiwn, really. Ond mae'n ddiddorol oherwydd roedd llawer o bobl sydd wedi byw yn y adael yno yn teimlo falch i ddod o Gymru. Llawer o falchder o gwmpas y chwaraeon yn Nghymru, fel pêl-droed, rygbi ac ati. Ond ti'n cywir roedd y perthynas rhwng y iaith ar y hunaniaeth, ydy? Ie, hunaniaeth. Am dipyn fuzzy. Ddiddorol, really. Ond heb cwestiwn, mae diwylliant yn Nghymru nawr yn dim just dechrau i newid, mae wedi newid yn fy marn i. Mae dal taith i fynd gyda'r iaith yn bendant, ond... So, o ran yr ysgol, fel oedd ti'n dweud, doedd e ddim yn beth mawr, a wedyn ar ôl, erbyn i ti adael yr ysgol, oedd ti wedi dysgu llawer o Gymraeg? Oedd sgiliau Cymraeg gyda ti erbyn hynny? Na, ond ar ôl ysgol, dwi'n cofio fy athro Cymraeg yn dweud, mae ffle gyda ti ar gyfer Cymraeg, so cer amdani. Ond i fod yn onest, does dim llawer o gof gyda fi ar gyfer dyddiau ysgol Cymraeg. Enghraifft, dechreuais i dysgu Cymraeg 2 flynedd yn ôl, and llawer o bethau sy'n yn y lyfr mynediad, just either dwi wedi anghofio neu dwi ddim yn gallu cofio. So pan nes di ail ddechrau, a byddwn ni'n dod yn ôl at hynny mewn eiliad, ond pan nes di ail ddechrau, roedd hi mewn ffordd fel dechrau o dechrau, wedi? Yn bendant, dechrau o dechrau, ie. Dwi'n gallu cofio, dwi'n meddwl, y diwrnod pethau dechrau i newid i fi yn fy mywyd ar gyfer Cymraeg. Ro'n i yn fy mlwyddyn olaf yn prifysgol, yn 2014 oedd e. Gwelais i hysbysebiad ar Facebook ar gyfer gwirfoddoli gyda goel sŵn. And ro'n i'n meddwl, pam lai? Dwi wedi gweld naw y goel erbyn hyn, so dwi wedi gweld llawer o artistiad Saesneg yn ogystal â artistiad Cymraeg, but llawer o artistiad Saesneg sydd wedi chwarae fe, and ro'n i eisiau dechrau gyrfa
mewn radio, really. Radio unrhyw le yn Brydain, ond ar y pryd ro'n i eisiau dechrau gyrfa mewn radio. So nes di cynnig helpu allan gyda'r gwyl sŵn yn 2014, ie? Dyna fe, Felly, o'n nhw wedi derbyn y cynnig, a beth yn union oedd y ti'n neud yn ystod yr hwyl? So dwi'n cofio fe yn dda. Es i arno mis Hydref 2014. A gweithiais i yn 4 bars, neu Dempsey's, llan lloft. Dwi'n gwybod, so mae'n tafarn cyferbyn ar castell mwy o lai, sydd wedi newid i enw nawr, ond Mae wedi mynd nawr, yn anffodus. Ond, dwi wedi gweithio y drws, dwi wedi gweithio helpu artistiad, llwytho, ei stwff mewn lleoliad, so dwi wedi siarad â mynychwyr. So mae jyst dim ond un o'r holl goel yn Haedydd, dim ond un lleoliad yn y holl goel yn Haedydd oedd e, ond wedi mwynhau fe, wedi cwrdd â phobl fel Cian Ciaran o Super Furries, Martin Carr, o Boo Radleys. O Boo Radleys, dyna fe. Ond, oedd y profiad yn dda. So, dwi wedi ail dechrau y blwyddyn ar ôl. And then, pethau wedi newid den rhwng y goel cyntaf a'r ail oil, oherwydd dwi wedi cael y swydd gyda BBX Radio Wales fel broadcast assistant. So, ar ben hwnna hefyd, allwn ni ddim yn credu fy look i fod yn onest, ond rhywun wedi cyflwyno fi i fy, arwr, un o fy arwr yn fy mani, Beth yn Elfyn, pan o'n i'n gweithio gyda BBC Cymru Wales. So, so ges ti... Fy mhen wedi mynd. Wow, so oedd ti ar y radio? Beth oedd ti'n neud fel broadcast assistant felly? So, am dipyn o ymchwilio. Ro'n i weithio gyda llawer o Cyflwynydd, Wyn Evans, Larry Shawn, Jason Mohammed, Owen Money, Rod Gilbert, Chris Needs, Alan Thompson, Rob Phillips. Mae llawer ohonyn nhw reit dros Roy Noble, reit dros amselen o Radio Wales. So, ro'n i'n helpu rhoi y rhaglen ar y awyr. So, ar y awyr, ro'n i derbyn galwadau ffôn o'r bobl, negeseuon o'r text, tweets, dim tweets mwy achon, tweets ar y pryd, tweets, sylwadau, stuff o hwnna, a dwi wedi pasio fe i'r cynhyrchwr? Cynhyrchydd, Cynhyrchydd, diolch. Producer. Diolch, cynhyrchydd. Nes i y te a coffi. Y job mwyaf pwysig. Yn bendant, ei. Dwi wedi dechrau, oherwydd dwi wedi dechrau gweithio gyda BBC, BBX Radio Wales, yn ogystal â fy ymrwymiadau gyda Goel Sŵn, dwi wedi dechrau y perthynas rhwng fi a cerddoriaeth Cymraeg. Felly, yn ystod, so, trwy'r gwaith gyda Sŵn a trwy'r gwaith gyda BBC, oedd ti'n defnyddio dysgu ychydig o Gymraeg, neu just meddwl yn wahanol am y Gymraeg? Ro'n i sôn amdano fe, mwy nag unwaith i, like, Larry Shawn yr enghraifft, cos siaradwr Cymraeg yw hi. So, fel afer, roedd Carol Parry-Jones yn llenwi y bylchau a dros yr amselen. So dwi wedi sôn
am y Gymraeg, ar I Bethan Elfyn hefyd, mwy nag unwaith. Ond dipyn stuff fel fori, heno, bore da, diolch. So wedi sôn amdano fe, but dim really neud unrhyw beth. Tan, dwi wedi gweithio gyda Gorwelion Horizons. Beth yw Gorwelion Horizons felly? Okay, mae Gorwelion Horizons just wedi dathlu ei ben blwyddau, 10 oed naw, so da iawn iddyn nhw. Ond mae, how do you say it, prosiect sy'n cefnogi artistiad dros Gymru fel rhyw fath o talent scheme, sy'n cefnogi pobl gyda gwybodaeth neu cyfleroedd neu just helpu artistiad yn Nghymru sefyll mas yn y byd, dros y byd. Artistiad o unrhyw fath, cerddorion neu peintio neu pa fath o... Sorry, artistiad o gerddoriaeth. Cerddoriaeth. O gerddoriaeth, ie. Dwi'n deall. Dros Cymru, ie. Sefyll mas yn y byd, dros y byd. And dwi wedi teimlo rhyw fath o ymrwymiad iddyn nhw I helpu nhw cefnogi artistiad yn Nghymru, mas o Gymru hefyd, ond yn sicr bob blwyddyn roedd dywisiad, a selection o artistiad Cymraeg, enghraifft, Ysgol Sul, Mellt, Fleur de Lis, Cassie, Delith McLean. Mae llawer ohonyn nhw, roedd llawer ohonyn nhw. Mae dal llawer ohonyn nhw. Cos mae ymrwymiad gyda Horizons I hysbysebu dim ond just artistiad Saesneg sy'n perfformio yn Nghymru. Mae artistiad Cymraeg sy'n perfformio yn y Gymraeg yn Nghymru. And mae prosiect wedi agor fy llygaid I fod yn onest. Roedd Goel Soon yn dechrau agor fy llygaid, ond mae Gorwelion y Horizons wedi agor fy llygaid. Oherwydd rwy'n ni'n weithio gyda artistiad yn Nghymru bob dydd, bob wythnos. Eithon ni gwyliau dros y wlad. Dwi wedi sôn am fy awydd I dechrau dysgu Cymraeg. Ond mwy aml na dim, Bethan yn gofyn fi, rhoi hwnna a cyfryngau cymdeithasol. Mae hi wedi cyfeithi dde, and then rhoi fi y cyfeithiad. And then, so, rwy'n ni'n edrych ar y Cymraeg then. A Cymraeg go iawn, sylw, attention, heno, yfori, artistiad, cefnogaeth. So llawer o eiriau yn fy mhen dechrau I ddatblygu. And ar y pryd rwy'n ni'n teimlo fel, reit, dwi eisiau dechrau dysgu Cymraeg. Ond doedd dim digon o arian gyda fi. Dwi'n teimlo chwilydd I ddweud ond just doedd dim digon o arian gyda fi ar y pryd. So sut newidiodd pethau felly? Oedd ti yno yn meddwl, right, dwi eisiau dysgu Cymraeg, falle bod e'n rhy anodd neu rhy ddrud. Sut a pam so pryd dechreuodd pethau newid? Dwi wedi trio I wneud prosiectau fel creu rhyw fath o... So ti wedi sôn am Minty's Gig Guide, right? So beth yw Minty's Gig Guide I bobl sy ddim yn gyfarwydd? Okay. So roedd Minty's Gig Guide yn canllaw sy wedi helpu pobl dros y wlad I deall beth oedd ar ei cam drws nhw a gyfer cerddoriaeth a celf a unrhyw beth perfformio. Dwi wedi dechrau, so dechreuais I Minty's Gig Guide yn
mis Mehefin 2016. Felly gwefan oedd hyn? Na, jyst dechrau fel cyfryngau cymdeithasol ar y dechrau. So, fel hobby, ro'n i'n weithio mewn BBX fel broadcast assistant, and ro'n i'n teimlo fel, right, mae BBX Radio Wales eisiau gadael Caerdydd a sôn am y holl gwlad, ond mae llawer o bethau sy'n digwydd yma yn Caerdydd sy'n arbennig o dda. So, ro'n i'n neud radio myfywyr pan o'n i'n prifysgol. So, dwi wedi dechrau perthynas gyda radio. So, ro'n i'n teimlo fel, right, pam lai creu podlediad sy'n hysbysebu neu hyrwyddo cerddoriaeth a chelf a stuff yn Nghaerdydd i dechrau. So ffordd i bobl oedd yn byw yng Nghaerdydd i ffeindio allan am gigiau oedd yn digwydd yn yr ardal felly. And dim just pobl sy wedi byw yn Nghaerdydd hefyd. Mae llawer o bobl yn ymweld â Nghaerdydd. So mae llawer o bobl sy wedi dilyn fi yn dod o'r Cymoedd neu Abertawe, Caerfyrddin, dros y ffin, yn Henffordd neu Amwythig. So llawer o bobl sy wedi ymweld â Caerdydd, ond dim byw yno. Trwy y gigaid, datblygais i perthynas gyda Llywodraeth Cymru. Hefyd, trwy Dydd Music Cymru. Mae Dydd Music Cymru diwrnod sy'n dathlu Cymraeg trwy gerddoriaeth yn Nghymru, a dwi wedi datblygu fel rhywun gyda ddiddordeb mewn y iaith, heb gwybodaeth o'r iaith, datblygais i perthynas gyda nhw, a bob blwyddyn o bob 6 mis mae nhw yn dweud, sut ydyn ni hysbysebu yr iaith at bawb sydd ddim yn siarad Cymraeg, Gwych. O'n i ddim yn gwybod bod ti'n rhan o Dydd Music Cymru hefyd. Yn gweithio gyda Hugh Stevens, siwr o fod. Dwi'n nabod Hugh yn dda. Hugh, mae'n really, really ryfedd i fod yn honest, cos pan o'n i'n blentyn, dwi ddim sôn amdano fe yn glir, dwi'n meddwl, ond dwi wedi gwrando at Music in Wales bob wythnos a Radio Wales a Radio 1. So roedd Hugh Stevens a Bethan Elfyn yn mor bwysig i fi pan o'n i'n blentyn. A nawr, mae nhw yn gweld fi fel peer neu ffrind, and ar y pryd, transitional, awyr i ffrind dechrau i ddatblygu, and ro'n i'n teimlo more, what's the word? More lwcus? More lwcus. But just, mae teimlad byth gofiadwy. Mae'n anhygoel, really. Ti'n deall? Mae'n fel rhywun sy'n edrych lan i, I don't know, Bob Dylan ac wedyn un diwrnod, mae Bob Dylan yn galw nhw yn dweud, ti eisiau chwarae â fi? Do you mean? Mae'n just anhygoel. So, oedd ti'n sôn am y profiad am y gyd trwy music, a dwi'n deall mewn gwyl roc y dyn gwyrdd ges ti'r syniad i gael gwersi eto, oedd ffrind wedi dweud wrtho ti. Yn bendant. Mwy nag unwaith dwi wedi flirted gyda'r iaith a wedi trio i wneud prosiectau, wneud pethau heb gwesi Cymraeg. Ond pethau wedi newid yn 2022 yn dingwydd oherwydd roedd fy ffrind Gareth yn dweud wrth i bydd dysgu Cymraeg Caerdydd yn dechrau gwesi Cymraeg ym mis Medi a holl blwyddyn 40 o wythnasau ydy a dim ond 45 pint am holl amser. A fy nheg wedi taro a law. I was like, wow, 45 quid! I think I yelled. And eitha synllid o flaen y prif llwyfan, 45 quid! Honestly, ro'n i methu credu fe. So, penderfynu
gan bod y gwersi rhad yma ar gael, es di ati i ddysgu Cymraeg, sut oedd y profiad yna? Da, ie. Yn bendant, literally, so mae digwydd yn digwyddiad dros y penwythnos fel arfer. Mae holl wythnos, ond dros y penwythnos yw prif gwyl. Ond, y dydd Llun ar ôl, cofrestrau sy'n dysgu Cymraeg. Da iawn. Ar y dydd Llun. Mewn wythnos, ro'n nhw wedi ychwanegu fi i'r cwrs. Y cwrs dwys oedd mynediad rhwng rhwng mis Medi i mis Ionawr. Cos ro'n i'n hunan cyflogi ar y pryd. Wel, os ti'n gallu galw Minty's gigaid hunan cyflogi, dwi ddim yn gallu ennill unrhyw cyflog ohono fe. Ond, so roedd llawer o amser dy fi ar y pryd. So dwi wedi gweld y cwrs mynediad dwys 3 waith o wythnos. Dydd Llun, dydd Mercher, dydd Gwener, a ro'n i'n teimlo fel, dyna cwrs i fi. So cyfrestrus i anna fer, Wow. So, the rest is history, as they say. Na fe. So ti wedi dysgu'n gyflym iawn, really, a mae hynny wedi arwain at gael swydd gyda Menter Cas Newydd. Un diwrnod, dwedodd fy niwtor, beth am swydd hwn? A mae hi wedi ffeindio swydd gyda Menter Cas Newydd fel swyddog datblygu cymunedol. A ro'n i'n teimlo fel, na. Dyw fy lefel o Gymraeg ddim yn addas, neu ddim yn dda i wneud y swydd yma. A mae hi wedi dweud, cer amdani. A ro'n i'n teimlo fel, like, oh gosh, na. Na. Ond ar ôl sgwrs, dwi wedi cysylltu â mae naw bos, fy mos, Dafydd. Dwedais i, look, dwi hanner ffwrdd o Sylfaen hyn o bryd. Hanner ffwrdd trwy Sylfaen. Be ti'n meddwl? A mae'n dweud, wel, ti'n gallu siarad Cymraeg gyda fi ar y ffôn, alright, dy Gymraeg ddim yn perffaith, ond ti'n gallu siarad rhyw fath o Cymraeg gyda fi ar y ffôn, just ymgeisiwch. So, ymgeisiais i am y swydd, ac wedyn ro'n nhw cynnig fi cyfweliad a gyfer y swydd, a ro'n i'n teimlo fel, oh my gosh. Rhaid i fi baratoi naw ar gyfer y cyfweliad yn llawn Gymraeg, and dim ond 10 munud mewn fy nwesi, dim ond 10 munud yn fy nwesi oedd mwyaf amser dwi wedi siarad Cymraeg. Oh, wow. And dyma cyfweliad sy'n 1 awr a hanner yn llawn Gymraeg. A sut oedd ti'n teimlo pan ges ti'r swydd? Fy mhen wedi chwethu. Ro'n i'n teimlo mor diolchgar i fy niwtoriad yn cyntaf. Ond, doedd dim disgwyliad gyda fi o gwbl i gael y swydd. Cos ro'n i'n teimlo fel, reit, dwi'n gallu siarad Cymraeg am dipyn, like sylfaen oedd ond, dwi'n creu camgymeriadau bob brawddeg, dwi'n, defnyddio Saesneg, lle dwi ddim yn gallu defnyddio Cymraeg. So,
rwn i mewn sioc. Wel, llong o fachiadau. So, dweud ychydig bach am y swydd, beth yw'r swydd a beth wyt ti'n neud i helpu'r gymuned a helpu'r Gymraeg yn ardal Casnewydd? Mae'n y holl purpose o swydd fi i hyrwyddo y iaith, hyrwyddo y deddnydd o'r iaith, hysbysebu digwyddiadau y gweithgareddau ni, actually wneud y gweithgareddau a digwyddiadau ni. Pa fath o digwyddiadau dych chi'n cynnal? So, dechreuais i yno, dwi wedi dechreuais i gyrru y ddiddordebau o bawb at bawb. So, enghraifft, un o'r pethau dwi wedi diganfod yw pobl yn ddweud, wel, does dim digon o amser gyda fi i wneud y Gymraeg, i wneud mwy na dim ond fy West Gymraeg, unwaith yr wythnos. So, rwy'n i'n teimlo fel, so, beth yw eich diddoddebau chi te? O, wel, dwi'n hoffi taith cerdded, dwi'n hoffi clwb ffotograffiaeth, dwi'n hoffi ffotograffiaeth, dwi'n hoffi cerdded gyda fy nhi, dwi'n hoffi coginio, dwi'n hoffi... Mae llawer o diddoddebau gyda nhw. So dwi wedi trio i gyrru y diddoddebau o bawb at bawb gyda gweithgareddau a digwyddiadau. So dyn ni wedi dechrau yn ddiweddar clwb ffotograffiaeth unwaith y mis. Pob yn ail wythnos, dwi wedi trefnu taith cerdded gyda chwn. So mae cyfle i mynd am dro gyda chwn a siarad Cymraeg gyda gilydd. Cos mae chwn angen mynd mas be bynnag, so pam lai mynd mas gyda chwn a siarad Cymraeg gyda rhywun all. Cos mae diddoddebau gyda phawb, ond mae'n wahanol, ond, so enghraifft, dechreuais i clwb ar ôl ysgol gyda Gwentis Coed yn Hasnewydd a gyfer gemau fideo. Cos mae llawer o disgyblion yno eisiau chwarae gemau fideo pan bydden nhw mynd adre, ond maen nhw'n mynd adre, chwarae gemau fideo yn Saesneg a siarad gyda'r ei ffrindiau yn Saesneg. So ro'n i'n meddwl, pam cadw nhw yn yr ysgol am, anner awr ychwanegol pob yn ail wythnos a chwarae gemau fideo ar y sgrin mawr yn y llyfrgell, a siarad Cymraeg gyda gilydd. So defnyddio eiddoddebau nhw i gyrru y Gymraeg. Fantastic. Pobl yn meddwl, and un peth ro'n i'n meddwl, i fod yn honest, gyda rhyw fath o ignorance, mae Cymraeg yn, pan pobl yn meddwl am Gymraeg, maen nhw yn meddwl am addysg. Rhaid i ti wneud. Treiglau meddwl, cyfraith. Stuff sy'n swyddogol. Dim hoel o gwbl, And mae yn hoel, mae mwy hoel na geiriod, and ti'n gallu wneud pethau trwy y Gymraeg, y gyfrwm o'r iaith Gymraeg, i sy'n hoel fel ffotograffiaeth for enghraifft. So mae clwb ffotograffiaeth sy'n digwydd gyda ni. Mae cyfle bob mis i tynnu 3 lluniau ac wedyn dod i'r uned ni a adrodd dy stori tu ôl y lluniau. And so mae pobl yn sgwennu sbardun amdanyn nhw ac wedyn dod i'r uned a wedi siarad. And mae nhw wedi diganfod geiriau newydd, brawddegau newydd, strwythau newydd i siarad Cymraeg. So dwi'n teimlo fel rhyw fath o ymrwymiad nawr i'r iaith. Mwy na geirioed i hysbysebio hyrwyddo fe. So, mae swydd yn da iawn, and dwi'n teimlo mor lwcus i wneud y swydd. Hyrwyddo y iaith yn y lle fel Casnewydd, gyda llai o siaradwyr Cymraeg nag unrhyw le arall yn Nghymru. So, mae'n heriol, mae'n hyfryd, and dwi'n gallu clywed Cymraeg bob dydd yn Hasnewydd hefyd. So, Roed ni dod ar sgwrs i ben, Daniel, ond allai ddim fynd heb sôn am y gobre rwy ti wedi derbyn yn arbennig gan mae'r sefydliad dysgu a gwaith wedi
awgrymu ti ar gyfer y podlediad yma, trwyddyn nhw, rwy ti wedi ennill gwobr dechrau arni. Just dweud ychydig bach am hynny a'r gwobr arall ti wedi cael. Wel, yn gyntaf, mae rhaid i fi ddweud dwi'n mor diolchgar i fy niwtoriad, i dysgu Cymraeg, i Menter Iaith Casnewydd am rhoi cyfle i fi i just gyfrannu at y iaith. Ro'n i mewn sioc pan dyganfeiddais i dwi wedi ennill y gwobr. And y prif reswm dwi wedi derbyn y gwobr yw dwi eisiau rhannu y gariad at bawb gyda'r iaith, dwi'n teimlo fel rhaid i fi ysbrydoli pobl eraill i ddyganfod pa mor bwrus yw'r iaith yn Nghymru, y iaith Gymraeg yn Nghymru. And mae'n gallu agor drysau i chi. Hoffwn i weld rhyw fath o rhaglen gwirfoddoli genedlaethol neu rhaglen weithio llawn amser, rhan amser gyda chwmnioedd neu sefydliadau yn Nghymru i helpu bobl gyda'r eu Cymraeg nhw, cos y prif peth, of course, yw pobl sy'n dysgu Cymraeg, mae nhw yn gweithio 8 awr y dydd, so mae nhw angen mwy o amser i bod o gwmpas y iaith, so pam lai rhoi rhyw fath o oriau gwaith mewn gwaith gwirfoddoli neu gweithio llawn amser, ran amser, i helpu nhw gyda'r dealltwriaeth o'r iaith, just bod o gwmpas iaith. Pobl yn dweud beth yw'r cyfringach, what's the secret? Y swydd. Dwi wedi cael y swydd, dwi wedi trochi fy hun yn y gweithiau Cymraeg bob dydd, and mae wedi newid fy mywyd, a mae'n gallu newid unrhyw bywyd yn Nghymru os rhywun eisiau dechrau dysgu Cymraeg. So, dwi'n mor diolchgar, a diolch am sôn amdano fe, cos dwi'n teimlo fel rhaid i fi ddweud diolch bob tro i bobl sydd wedi helpu fi ar y llwybr i. Wel, Daniel, rwy ti'n ysbrydoliaeth, llongyfarchiadau ar bopeth, a pob lwc gyda mwy o ddysgu Cymraeg, mwy o gweithio trwy'r Gymraeg, a diolch am siarad gyda fi heddiw. Diolch, mae cwrs canolradd yn ail dechrau heno, so dwi edrych ymlaen ato fe. Pob lwc. Diolch yn fawr. Diolch. Wel, diolch yn fawr i Daniel am y sgwrs, ac ers i ni recordio, mae e wedi newid swydd, a heddiw mae'n gweithio gyda menteriaeth blaenau gwent, torfaen a mynwy. A diolch i chi am rando. Os gallwch chi, rhowch sgôr neu adolygiad ar eich app podlediadau. Ac os ydych chi wedi mwynhau gwrando, beth am rannu'r podlediad gyda ffrindiau neu aelodau o'ch dosbarth Cymraeg chi. Bydde hyn yn helpu ysbrydoli mwy o bobl sy'n dysgu'r iaith. Tan y tro nesaf, hwyl fawr.